En esta sección vamos a hablar sobre el mundo elemental, como ya lo dijo en el primer párrafo, sobre las hadas, principalmente dos por el momento, que son las hadas de los animales, cuál es su función, a qué dedican, de dónde son y de dónde viene su historia. Pero también las hadas de la naturaleza, cuántas hay, qué tipos de hay y dónde se encuentran también. También hablaremos sobre cómo las puedes encontrar a simple vista y cómo puedes invocarlas. Así que chequen esta sección. Las hadas de los animales son especialmente de un color café o anaranjado. De ellas su altura miden aproximadamente 15 centímetros. Ellas son las encargadas principalmente del cuidado de todos los animales. Asimismo, también de nuestros seres internos, como son nuestros guías espirituales. Ellos son las encargadas de guiarlos y protegerlos. ¿De dónde vienen estas hadas? Vienen de las partes nórdicas. Así es, en la parte de Noruega se dice que las creó Dios también cuando hicieron el jardín del Edén, pero se dispersaron para hacer el cuidado de todo el planeta Tierra. Estas hadas principalmente las pueden ver los niños de aproximadamente 3 a 5 años. Y recuerden que se especifican por el color café y anaranjado. Estas bellas hadas de los animales. Las hadas de la naturaleza, de color verde, son las principales creadoras, cuidadoras y protectoras de todo el planeta Tierra, de todo lo material y de los 4 elementos. Ellas son especialmente únicas ya que no tienen forma, ya que no son de forma humanoide ni forma de plantoides, sino es universal. Ellas se pueden transformar como el aire, como una planta, como un animal para la protección y cuidado, ya sea del mismo planeta o hacia ellas mismas. También cabe mencionar que todas las hadas, tanto las hadas de los animales como las hadas de la naturaleza, tienen dones especiales. Si tú logras ver una, logras captar una, te proporcionan un don especial, un protector también como la naturaleza. Por eso hay mucha gente, principalmente las verdes, ven en las personas de jóvenes de entre 10 a 15 años. Si tú logras ver una, a continuación te voy a enseñar cómo hacer un ritual para que puedas verlas y puedas tener contacto con estas hermosas hadas. Contacto con un ser elemental, una hada, primero tienes que hacer una oración específicamente. Recuerden que la parte de la naturaleza hay que pedirle permiso a la naturaleza para que ella misma te pueda acceder, tener contacto con todo tipo de protector, ya que como son los seres elementales, principalmente las hadas, lo que tiene que hacer principalmente es en un árbol, tocar un árbol donde recorra agua, ya sea una sequía, ya sea un río, entre otros, donde haya agua cerca. Lo vas a tocar con tus manos y le vas a pedir al ser elemental que se manifieste en ese momento y le das por su nombre, ya sea un hada, un duende, un elfo, entre otras cosas. Así es como primero se invoca un elemental. Bueno, espero les haya gustado esta pequeña sección en lo cual estamos hablando sobre el mundo elemental. Recuerden que esta semana, video de mundos elementales, tenemos más videos, así que esperen la segunda parte. Recuerden que soy Kevin Martínez Muñoz, armonizador espiritista de 7 potencias y director general. Esto es Paranormal KM.